teman-teman, ketemu lagi. Seperti biasa kita akan keliling lagi cari-cari makanan. Oke, lanjut. Oke teman-teman, kita keliling-keliling ke sawah. Teman-teman, kita menemukan telur. Teman-teman, kita menemukan telur. Ini telur apa ini? Mungkin telur burung sawah ya. Ini ada 3. Oke. Ini semua teman-teman. Oke, 3. Kita cari lagi. Kalau kita masih dapat. Oke. Oke teman-teman, kita cuma dapat 3. Kita langsung goreng aja. Oke.
teman-teman, karena saya sudah kenyang. Telurnya juga sudah habis. Cukup sampai di sini dulu teman-teman. Nanti kita lanjut lagi. Oke.